Dalam memulai melukis cat air, kita perlu paham dulu tentang medium cat air ini sendiri. Setelah itu, pergunakan alat yang benar, kertas yang benar, kuas yang benar, seperti itu. Cuman berdasarkan pengalaman saya, jadi kita berusaha cari yang efektif, bukan benar atau salah, tapi efektif untuk membuat suatu lukisan. Saya lebih menganjurkan dengan peralatan yang kita buat akan timbul ciri khas dari watercolor itu sendiri, tidak tergantung objeknya apa. Untuk pemula ada bagian kertas itu yang harus dipergunakan, bukan karena apa, tapi itu lebih mudah untuk belajar. Dan kuas pun seperti itu. Ada kuas yang saya rekomen yang lebih mudah digunakan untuk para pemula. Untuk kuas besar kecil itu tergantung media, kertas. Kalau pada umumnya terbagi dari 3 macam kuas. Satu kuas yang sangat lembut, biasanya dari squirrel brush gitu. Yang kedua juga squirrel, cuman bentuknya lebih pipih gitu. Yang terakhir untuk detail sintetis brush, jadi lebih kaku. Itu aja yang basic watercolor brush. Tapi untuk yang bagi pemula, saya lebih menganjurkan yang tipis karena ukurannya juga tidak terlalu besar. Hasil workshop hari ini sangat memuaskan. Ada beberapa yang baru mulai, ada beberapa yang sudah paham tentang watercolor, tapi mereka belajar sesuatu yang baru hari ini. Ada saya lihat bagian yang banyak yang improve dari yang kebiasaan lama mencoba materi yang tadi disampaikan di workshop. Cityscape after rain, suasananya after rain, setelah hujan. Kenapa tidak hujan? Saat hujan tidak terlalu banyak yang kita bisa lihat, yang kita bisa tangkap. Jadi lebih dramatis setelah hujan. Jadi objek kelihatan jelas, namun efek dari air itu sendiri itu yang lebih buat tambah lebih artistik. Konsistensi itu sebenarnya dasar dari cat air. Artinya seberapa besar air yang dicampurkan ke dalam cat atau seberapa banyak cat yang diaduk ke dalam air. Itu yang pertama. Yang kedua, kapan memutuskan menambah air atau mengurangi air, bahkan mengeringkan kuas, ya itu kira-kira seperti itu arti konsistensi. Yang pertama tea atau teh, tea, coffee, milk, cream dan butter. Jadi masing-masing level itu menandakan gradasi yang makin lama semakin kuat atau semakin kental, atau dengan pada saat diaplikasikan di kertas terlihat harmoni dari warna tersebut. Supaya kita bisa mengidentifikasi apakah warna tersebut atau hasil dari tes kita itu benar atau tidak. Seandainya warna-warna terang tidak terlihat gradasinya dengan jelas. Gelap lebih jelas bisa teridentifikasi karena dari transparannya warna gelap dibandingkan transparansinya warna terang itu sangat tipis bedanya. Ya, jadi pilihlah warna yang lebih gelap sehingga level konsistensinya terlihat lebih jelas. Konotasi watercolor harus transparan, itu mengotakkan pikiran kita sehingga kita tidak terlalu bebas menggunakan cat atau mengaplikasikan apa ide-ide yang ada di dalam pikiran kita. Jadi mungkin di awal memang ditarik kesimpulan cat air harus transparan. Kalau kita bicara transparansi, mungkin ditarik kesimpulan zaman sebelum kita bahwa cat air harus transparan karena botanis dan arkeolog itu menggunakan cat air yang sangat transparan untuk menampilkan layer yang sebelumnya atau di dalamnya. Ingin menampilkan apa di balik permukaan yang digambarkan, sehingga terlihat seandainya botanis terlihat misalnya bawang ya,
terlihat layer by layernya di kebutuhan tersebut atau botanical tersebut dibutuhkan cat air yang transparan. Tetapi pada aplikasinya cat air bisa melakukan apapun yang dilakukan atau diaplikasikan oleh media lain, tetapi sebaliknya media lain tidak bisa melakukan apa yang dilakukan oleh cat air gitu. Jadi be free to do everything supaya kita bisa melukis apa sesuai dengan yang diharapkan. Karena tagline dari cat air adalah transparan, hari ini masih sangat kuat usaha ya supaya terlihat transparan, walaupun ada yang sangat bagus ya, di focal point-nya sudah tidak peduli lagi transparan sehingga volume dan ruangnya sangat kuat gitu ya, membuat kita semua takjub ya bahwa ya seperti itulah cat air. Jangan lagi ada batasan, hanya yang membedakan hanya media saja.